Carla, cad du gé nach bhfuil tú an leabhar fam? Mar tá mé marbhal orm a handy. Tá mé chum an rá leat ach caithí mé smíanamh. Le a háil a Carla, na himig. Caithí mé Andy, mar gheall ar an leanamh. Léinn? Cad? Cad é atá tú ará? Sin é Andy, tá mé tuaireach, agus is tusa an tathair, ach tá mé imeach anois, fannig mé le mo wathair. Ní hé. Ní féidir a bheith fior. Good job. Will tú chuirt go leor? An bhfuil tú chuirt go leor? An nuí a hón a hón? Cohfuil mé. Cad a Harla dom. Bhí timpiste an, Andy. Háá mé thu. Ach tá bhí ban an. Cén cinil fan fána. Ní féidir le. Tá brán orm. A chéan ní ráiste, cén fá. Tá ben chéile agam ach níl peiste ar bith agam. Cén fá. Tá an bhrón orm. Ar bhaile dunéir a ihilm. Ó ai, mar sin níos mí nóí mé níos mó. Gur mága do dunéir brithim i bhfad níos fearr. Anítar cara I gróitan. Pinta. An bhfuil rud ar bith wet. Is féidir le fannacht I mó hat. Tá dó hat có fólamh sin. That. Ní lónsa an léamh. Is é an doctor an tathair. Se, is eisiau an tathair. Tá brón orm, rinne mé bo tún pega, an féidir le maiamh an tahairtom. Beg mé ag teacht mó wathair. Fan, naimig. Ní bhaim tú ach is even lom tú. De seo ag muid a seo. Oh, Andy. Oh, Harla.